My name is Reverend Christopher David Kanyenda, lead pastor, Sonkamanga CCP, Area 1, Lilongwe, Super Force. Potsiriza pake tsono lelo pamene tili kukumbukira kuuka kwa Ambuye Yesu, tili kuyang'ana zinthu ziwiri zokha, the evidence and hope. Pali umboni wanji wakuti Yesu adauka kwa akufa. Yohane chapter 19 verse 38 kulekeza 42 ndiko kuti mawu enieni amene ndiwerenge kotsirizirako ndi amene tichoke nawo, koma ndili kuyambira pa evidence kuti inu mukhoza kukwanitsa kuyankhula ndi wanthu amene sazimvetsa zinthu. So evidence yakuuka kwa Ambuye Yesu Kristu poyamba ipezeka pa Yohane 19 verse 38 kulekeza 42. Lembani kuti mukawerenge nokha. Koma ndi nkhani yokhudza number 1, munthu wina otchulidwa dzina lake Yosefe, a very smart boy, a very smart man, adapita kukapempha mtembo wa Yesu kuti zidziwike kuti sadazikoletsekoletse pa mtanda paja, kuti wina angadzati munama inu anangogwetsera uko mtanda, kungogwetsera uko, kungokankha ukakankhira m'madzi sizudziwika. Ayi, somebody stood nukapempha mtembo wa Yesu, ndipo analemba mabuku opemphayo, analemba legislation ya ngamira yake kuti zidziwike somebody has requested for the burial. This is the evidence. Fuatenera kuona kuti adapita adi kumanda pamtanda adachokadi, zimenezo who contribute to the evidence of resurrection. You can't run away from that. So number 1, mukakawerenga Yohane chapter 19 pakuyimirira munthu amene akupita kwa Pilato kukapempha mtembo wa Yesu for proper burial, ndipo history yake idalembedwa. Ndipo number 2, Pilato akuvomereza, he authorizes kuti mtembo wa Yesu utengedwe ndi munthu odziwika. He was a lawyer by profession. Munthu wa malamulo adaonetsa national ID potenga mtembo wa Yesu. Sisidangokoleke pa mtanda zisadziwika kuti zinalowera kuti mwina mtandawo wina nango kuguguluzira kuseri kwa nyumba mtimusamana mizane pano kuti Yesu adauka. Simungakambela za resurrection if you can't make any follow-up of burial. So number 1, munthu wina adapita kukapempha mtembo wa Yesu, dzina lake Yosefe wa kwa Arimatea. Number 2, Pilato amene adali ndi ulamuliro made the authorization. It is written in the history ya Roma, munthu wina adadzatenga mtembo kuno. Ndipo number 3, mukakawerenga mavesi omwewo muona kuti munthu wina dzina lake Nikodemo amene adabwera pa Yohane chapter 3 usiku, adabweranso kutsagana naye Yosefe nthawi yokatenga mtembo wa Yesu kupita nawo kumanda for proper burial. This is part of evidence. Number 4, chimene chuchitika nchiyani? Chimene wachita Yosefe waopa kukayika Yesu kumanda achigulu, wina angadzaname kuti odzukayo siye, odzukayo ndi manda enawo, chifukwa kumanda zikhozotheka kumangachiriza pamanda munthu wina atakuna mizani kuti agogo anu adagona yapa wena adakumana nazo. Mena amakati tidamangachiriza pamanda munthu wina mwamanga kale, koma anamuyika m'manda alendo, very private burial site, ndipo anamuyika pamalo ayekha kuti zidzadziwike bwino zakutsogolo. Amen mpingo. Osati pokhapo chifukwa china chimene adachita iyeyu Yosefe ndi kuchita embamu thupi la Ambuye Yesu ndi kuyika chisindikiro pamanda Ambuye Yesu kuposa mmene Ayuda onse amachitira zinthu zawo. Koma nkuzeni zochititsa chidwi kwambiri. Evidence number 2,
Yohane 19 verse 30. Yohane 19 Yohane Matthew 27 verse 62. Evidence number 2. So choyamba choti mugwire nchimenejo simungakambirane zokhudza Yesu kumanda osadziwa ngati abwera adi kumanda ko kapena yayi. So we have got clear evidence. Tilindi anthu amene adachita submit my idea awo, anachita registration, anatenga mtembo wa Yesu, anamuyika manda private, munthu sangaphonyetse kuti adamuyika manda yanji. Matthew chapter 27 verse 62 kulekeza 66. Evidence number 2. Boma ndi mpingo wa nthawi imeneyo wonse adapangana nulemba alonda kukayika kumanda. Kulemba alonda kukayika kumanda. Mukawerenga nokha mavesi amenewa, manda ambuye Yesu anali fully guarded with security. Chifukwa nkati angamadzanena kuti adadzuka auphunzira wake mwina adzamuba. Chimenecho nchachikulu komanso chofunika. Chifukwa sidzatsimikisa bwino patsogolo ngati ndi Yesu adauka kwa akufa. So anamuyikira omulondera. Evidence number 3. Matthew chapter 28 verse 1 kulekeza 4. Litapita tsiku la sabata mawa wa tsiku loyamba la sabata. Matthew 28 verse 1 kulekeza 4. Maria ku Magadala ndi Maria wina anapita kukaona manda. Kunachitika chivomezi chachikulu pakuti mngelo wa Ambuye anabwera kuchokera kumwamba, ndipo anapita kumanda na akagubuduza mwala na ukhalira osachokapo. Ayi, mngeloyo ataugudubuza mwalawo osathawa, adakhala pamwepo, nkukhala pamwamba pamwala pomwepo. Kale ankanena kuti mukapeza munthu wakufa nonsenu musathawe. Uvitu makanena kuti ayi kwafa munthu uku, ena awiri atatu agone pomwepo aonere padafa munthu uku. Pakhale umboni kuti wakufayo is fully guarded. Ndi muja mukadzamva kuti ati munthu wapezeka kukhwawa uku, koma wanthu agona komweko audikirira ndifoti ungasokonezeke umboni. Ndipo chidachitika nchani? Pakudzuka Yesu, mngelo wa Ambuye adagudubuza mwala, ataugudubuza adakhala pomwepo. He stayed there. Ndipo Bible likuti anaukhalira mwalawo, anaukhalira. Maonekedwe ake anali ngati mphenzi, ndipo zovala zake zinali mbuu ngati matalala. Alondawo anachita naye mantha kwambiri. Alondawo anachita naye mantha kwambiri, kotero kuti ananjenjemera ndi kuuma ngati afa. So chodziwika bwino nkuti kumene adawalemba ntchito ya ulondako akafotokoza kuti zimene tinaona ife sindizo, mantha anali ndi ife sindiwo. Tinaona munthu wonyezimira wochititsa mantha ngati mphenzi, wogubuduza mwala, ataugudubuza munthu wake olimba mtima ngati uyu tisadamuone, sadachoke, anakhala pamwamba pamwala pomwepo kuti umboni ungasokonezedwe. Kuuka kwa Ambuye Yesu kuli ndi evidence, kuli ndi umboni wake. Osangukoletsa zinthuzi, angadzangokukoletsani mawu anthu. Kuuka kwa Ambuye Yesu kuli ndi umboni wake. Luka 24 verse 1 kulekeza 3. Mmanda mulibe. Mmanda Yesu mulibe. Chuchitika nchani? Pa Luka 24 verse 1 kulekeza 3. Koma tsiku loyamba la sabata mbanda kucha anadza kumanda, anatenga zonunkhira adazikonza, ndipo anapeza mwala utankhundizidwa kuchotsa pamanda. Ndipo mmene analowa sanapeze mtembo wa Ambuye Yesu. Evidence number 4. Sadaupeze mtembo. Ndipo amene ankapita kumandawo ankadziwa kuti tikupita kumanda a private. Manda amene woyikidwa moyo adakatengedwa ndi Yosefe wa kwa Arimateya motsakana ndi Nikodemo. Adapereka mtembo ndi Pilato. Wosewa adalemba mabuku na asayinira atatulutsa ma national ID. Tupitaku ndi manda private, sadayike kwa anthu sikisi. Pofika iwo mmeneko onani Yesu mulibe. Evidence number 5. Imene ndija imene ili kutchulidwa confirmation. Chuchitika nchani? Luka 24 verse 36 kulekeza 43. Lembani Luka 24 verse 36 kulekeza 44. Pakuuka Ambuye Yesu sali kuthawira kumwamba.
he goes back into the community. Nukadzionetsera ku anthu amuone achite chitsimikizo kuti iye waukadi. Ndipo mukakawerenga bwinobwino mamenewa mukumva Yesu adafika po wauza kuti ngakhale ndadzuka ndi thupi lakumwamba losafunika zinthu zapansi pano, koma mwadaladala funso langa ndili muli nako kanthu koti mudye inu? Ali tili nako kasomba kowocha ife ndasodzi, ali tandipatsani muone ndidye kuti mudziwe kuti ndine uja. Ameni. Chifukwa chipulumutso chinkafunika chibwere very clear ku anthu, chisakhale chokhala ndi mystery, zinthu zosadziwika bwino zokani kuzifotokozera. Chifukwa uthengawu ndi uthenga wabwino, ndi uthenga wofunika kwambiri, ufunika uyendere limodzi ndi evidence. So anabwera kwa anthu, ndipo atabwera kwa anthu anawawuzanso kuti senderani pafupi mundione, ndikhudzeni. Mumamva za wina padalibe Tomasi, atabweranso naye adanena kuti Tomasi bwera, pisa mabala ndine uja. Apa ndi pamene pali umboni wonse wakuuka kwa Ambuye Yesu. Manja mwa Ambuye Yesu chifukwa cha kuuka kwake. Potsiriza tsono ife okhala ndi moyo chiyembekezo. Uthenga wathu nkuti chiyani? Death is not the end. There is another smart life after this life. That is our hope. Chiyembekezo chathu nchiti kufa simatero azose, kuli moyo wina kutsogoloku wabwino oposa uwu. Tisitani tsono ife tisamalire kukhala kwa moyo uno umene timakonzekeretsa moyo winawo. Mulungu amadzatani pa ife kudzatichititsa kuti moyo uno ukhalepo konzekera pabwino pa moyo uli mkudza. Mukakawerenga mabuku ena Yesu akuti onani mtendere ukhale ndinu, onani ndile uja ndikulamulirani mupite ku Galileya mukauza abale wanga zonsezi, pakuti posekedwa apa ndidzalemekezedwa. Ndi muja tsopano pa Yohane 14 akuti ngati mumakhulupirira Ambuye mukhulupirire inenso, nyumba ya Atate wanga alimo malo ambiri okhalamo. Kwadakhala kuti sichoncho ndikanakuwuzani ndipite kokonzerani malo ndidzatenga inu kwa ine ndekha. Potsirizira pake 1 Korinto 15 verse 35 kulekeza 58 ndo amene tichoke nawo pano. 1 Korinto chapter 15 verse 35 kulekeza 58. Lolani kuti ndiwerenge. Pakuti chovunda, ndipo mulembe kuti mukawerenge bwinobwino mokhazikika, mukhoso kuyambira pa verse 35 mpaka na kukafika pa 58, komene ndingowerenga pang'ono. 1 Korinto chapter 15 verse 53. Pakuti chovunda chiyenera kuvala chosavunda, ndi thupi ili lakufa liyenera kuvala losafa. Pamene thupi lofundali lidzasanduka losavunda, ndipo thupi lotha kufali likadzasanduka losatha kufa, pamenepo zidzakwaniritsidwa zimene zinalembedwa kuti imfa yagonjetsedwa kwathunthu. Iwe imfa kupambana kwako kulipoti. Iwe imfa ululu wako uli kuti? Ululu wa imfa ndi tchimo, ndipo mphamvu ya tchimo ndi lamulo. Koma tiyamike Mulungu, ali kutero Paulo, amene anatipambanitsa mwa Ambuye wathu Yesu Khristu. Choncho abale anga okondedwa, imani nji ndiwo mawu amene tikuchoka nawo pano. Choncho abale anga okondedwa, imani nji, musasunthike ndi chilichonse. Ndibwerezanso, musasunthike ndi chilichonse. Musasunthike ndi chilichonse, chifukwa Ambuye Yesu pokhala mthupi limafali ndi thupi limavundali, onani adapita kumanda. Podzuka iye adationetsako thupi losafa ndi thupi losavunda, na atululira ife za chiyembekezo cha moyo uli mkudza. Potsiriza ine nkadati kumwamba tisadzaponyane nako, kumene Ambuye Yesu adapita kukatikonzera malo.
atadzuka muthupi losafa, thupi lopanda mavuto, thupi lopanda zokankha, thupi la smart. Pakutha kwake kwa moyo uno okondedwa pali moyo wautali ndi moyo wabwino umene uli mkodza. Kukonzekera kwake tu moyo umenewo ndi mmene inu ndi ine tiukhalire moyo uno osachita chibwana, wosaonongetsa moyo wambiriwo chifukwa cha zinthu zing'ono za moyo uno. Tizakudya ta moyo uno tisakulepheretseni moyo uwo, chifukwa moyo winawo kulibe ifa. Amene alibe Yesu sazidzafa, adzazunzika moyo wake wose. Amene ali ndi Yesu sazidzafa, azidzamva kukondwera moyo wake wose. Ndifake wina asalande kolona wa moyo okugulira ni Yesu pamtanda. Nchiyani tsono tichite pochoka pano? Aliyense apewe maonekedwe aliwonse achoyipa. Aliyense apewe maonekedwe onse achoyipa, kuti moyo uli mkudzawo ukhale cholowa chathu. Tisaponyane nawo moyo wambiriwo, moyo wosafawo, moyo wa smart, moyo wopanda panado, moyo wopanda kuti mkamwa mulu wawasa chifukwa cha nkhuli ndufuna nyama, moyo opanda mabiru, moyo opanda kuti ndinapita kokagula ndapeza atamaliza kupona ndifera mmanja, moyo opanda zowawa. Mphamvu ya Chikhristu yagona podzaulandira moyo opanda zowawa, umene Yesu adachita prove ndi ifa yake kuti moyo otere ulipo. Tsono nkadati ifa yonse yapa mtanda mukhoza kuyichula inu kuti chipambano, victory. Kuuka kwa akufa ndi demonstration ya victory yo. Kuuka kwa akufa rusakitivita ndi demo, akitivite ndi chidachitika pa mtanda ija. Popeza yadauka kwa akufa, tiukeso kwa akufa makhalidwe athu. Tipeze moyo pa mayankhulidwe, tipeze moyo pa kavalidwe, tikhale amoyo pa mayendedwe, tikhale amoyo pa machitidwe a zinthu zonse. Popeza mbuye wathu ndi wamoyo, ndipo iyeyo adauka kwa akufa, makhalidwe wathu azifanana naye, kachitidwe kathu kazifanana naye, tsogolo lathu lilumikizane ndi tsogolo lenileni lokhazikika limene lilibe chovunda. Pakuti chovundachi ichi chofunika chichotsedwe pabwere china chosafa. Ndipo mukadawerenga kumtundu wako analemba kuti mbewu sikhala yabwino ngati siyamba yafa, koma kuti m'malo mwathu Yesu adafa kuti yakakhale mbewu yabwino ya miyoyo yathu. Ine funso langa nkadati, mpaka natsopano mayi wanga mukadaphatikizabe, mpaka natsopano bambo wanga mukadaphatikizabe, mpaka natsopano achimwene mukadaphatikizabe. Nthawi ilipo, ndipo sitidachedwe kuti tikhoza kuutaya moyo wophatikiza zinthu ndi kumtsata Yesu kukhala Ambuye ndi mpulumutsi wa moyo wathu. Amen. Ndipo mu nthawi iyi ndifunse mpingo wonse timirire kuti tipemphere. Ka 4 minutes kakang'ono kwambiri kungoona mtima, kuona mtima, kungoona moyo ngati uli kufanana ndi zabwinozi, kungoona moyo wathu ngati uli kufanana ndi chiyembekezo chatsopanochi. If the smartness of Christ is in us, kanthawi tayimiriraka kungoona mtima wathu ngati pali zina zopotoka, zokolakola, zodzatilepheretsa kumwamba. Ngati pali chokutayitsani kolona mayi wanga, chokutayitsani kolona wanu bambo wanga, zina wanthu akhoza uzidziwa, zina sangazidziwe. Zoyankhula zathu zakuseri, pagulu kukhala chete ngati osayankhula, koma kuseri munthu oyankhula koopsa
zochititsa mantha. Kalikonse kokulepheretsa ndi kupita kumwamba inu. Tatanditangona how smart Jesus is. Wauka kwa akufa, watenga mphamvu, watenga ulemerero. Mawaka unena kuti itseni kwa ine nonse olema ndi othodwa. Goli langa lili lofewa ndi lopepuka. Katundu wanga ngosavuta unyamula kwake. Aliyense wa ife polumikizika ndi mawu onse achitsitsimutso kuyambira dzana ndi kuyimba kwa makwaya ndi chigonjetso chachikulu chimene tachipeza m'nyimbomo ndi maumboni kuchokera kwa Azilaleki achigonjetso ndi moyo. Ziphatikizidwa tsono zimenezi kuukonza mtima wathu. Ine nkadati pobwerera tsopano pano tikasunge bwino banja lathu, tikasunge bwino wana wathu, tikasunge bwino mpingo wathu, tikasunge bwino dziko lathu. Tisakhale ife akupha dzikoli ndi makhalidwe achitayiko, kulipha dziko, kulika mngongole dziko, kulika m'mavuto chifukwa cha makhalidwe athu. Ife obwera ku msonkhano uno, pobwerera pano popeza Yesu ambuye wathu so smart, ndipo ali kutipatsa mphamvu yakuti ifeso we can live smart. Tiyeni tibwerere, tisakaphe mudzi ndi manong'onong'o achabe, kupha mudzi ndi makhalidwe oyipa, kuonongera mabanja anzathu ndi zoyankhula, kuphetsa mautumiki a wanthu, kuononga makwaya, kuononga mudzi, kuononga mpingo ndi chinyengo ndi chiwembu. Ambuye akuchitireni zokoma na akuchitirani chifundo nonsenu. Koposa zonse tizipita kumwamba ukatha moyo uno. Fake ndifuna ndikupempherereni chiyembekezo ndi chigonjetso, machiritso ndi chitetezo chifukwa cha ulendo watsopano. Pamene ndizipemphera mudzione mu mtima mwanu kulandira kanthu kabwino kochokera kwa Mulungu, popeza limeneli ndilo tsogolo lanu. Mwaona madalitso ali kufika. Wachinyengo abwerere msanga na azisira wanthu wamba zimenezi. Wophatikiza chokeko abwere, angakhale zimenezi wena sazidziwa, koma chikumbu mtima chanu chisikuphani muzionda ndi zinthu zakuseri. Chifundo cha Mulungu chikwere mmodzi wa ife. Ndifuna ndikupempherere, ngotambasulani manja. Yehova akhale mbusa wanu na akuchitirani chifundo. Okoma mtima ndi okhulupirika ndinu Mulungu amene mudapatula ekereziya uyu kumpatulira kwa inu nokha. Atumiki anu awa ndi ana anu amene adadzipereka kukutumikirani, angakhale mkusauka kwawo akukondani. Pamene achulukidwa alemekezetse dzina lanu, amayika nthawi yawo ku ntchito ya utumiki, na amabwera pa malo ano mopirira kudza kutumikirani pamodzi ndi wana wawo ndi adzukulu wawo. Akaona kanthu m'manja amakapereka ku ntchitoyi kuti ingaonongeke. Inu Mulungu wachifundo mwakutambasula kwa manja yawo, apatseni kudala kwanu. Yesu Kristu amene mudauka kwa akufa ndi moyo watsopano, longani moyo watsopano m'mitima mwathu, potichotsera ife mpulupulu yotsalirayi. Limbitsani mabondo ogwedezeka, kulitsani chikhulupiriro chathu. Ndiri kupemphera Ambuye chifukwa cha mpingo wanu, machiritso akuthupi, popeza mudagonjetsa ifa Ambuye pakuuka kwa akufa. Inu nthenda zotizunza mudagonjetsaso, ndifake machiritso atheke mwa wana wanu. Muli kudziwa kupirira kwawo, ena amatumikira kumva maululu, popeza akukondani koma ali ndi zokhazikika. Chifundo chanu chiwagwere. Ali kuyimirira apa Ambuye, ali ndi ana, ndipo ena mwanawo ndiyo minga yawo, koma mtanda wanu ndi mwazi wanu. Kuuka kwanu kukhoza kudzutsa wana wawo ndi kusintha makhalidwe a wana wawo. Landirani
chinthu chatsopano chochokera mkuuka kwa kufa kwa Ambuye Yesu. Koposa zonse Mulungu, landitsani mpingo wanu kuchiwembu cha mdierekezi. Sungitsani ife chiyero, patsani ife bata, patsani ife chilungamo. Potichotsera mphulupulu ndi zoyipa zimatizunzazi. Koposa zonse inu nonse mubwerere owomboledwa, wodala ndi okhala nacho chimwemwe. Yehova azidyetsa nyumba yanu, Yehova azidyetsa wana wanu, Yehova azidyetsa adzukulu wanu. Pasaka uyu amene anapatulidwa wokhala nacho chikondwerero chachikulu kuyambira Friday ija, chipitirire chikondwerero chimenechi m'nyumba mwanu. Mulungu ayike pa inu zinthu nakupatsani tirigu. Yehova apatse inu dalitso na apatse inu zimene akuntchito wanu sangakupatseni, koma Yehova akhoza kuzipatsa. Pomwepo nyengo zanu ziyenderedwe, ufulu wa Mulungu utheke mmoyo mwanumu. Zimene mumafuna zidzachitike, zimene mafuna wana wanu adzakhale zichitike. Chilichonse chokulepheretsani muthane nacho, mulimbane nacho by force by fire. Pakuti oyipayo amatichita divert, umatichititsa zinthu zina, umatichititsa kutika pa nkhondo zosapambana, nkhondo zachabe zoti ziwononga madalitso a m'nyumba mwathu. Yehova akulanditseni ku nkhondo, kuti nkhondo ting'ono ku zinthu zimene zikhoza kubetsa madalitso anu. Taimani ofatsa ndi odikira Ambuye, ndipo mzimu wa Mulungu monga adagwera Samson akugwereni mwamphamvu napatse inu chiyembekezo pamodzi ndi ana anu ndi adzukulu wanu. Mbuye Pasaka uyu oyimirira yena ali kuyimirira apawa, ali kufuna ntchito kuti nyumba yawo iziona chakudya, mpingo uno usamasoweka anthu. Aoneni popeza yimirira pamaso panu. Imirirani munyengo zawo zakufunafuna ntchito, imirirani munyengo zawo zakuchita ma interview, imirirani munyengo zawo nthawi imene ali mu limited life. Yehova mukhale m'busa wawo. Ena mwana anu akuyimirira panowa, banja amalifuna, opereka mabanja ndinu. Popatsa munthu kanthu simupatsa chinkhanira, koma buledi apatseni mabanja amene adzakondwera nawo wana wanu. Ena wamanga maukwati chaka chino ndili kwayankhulira dalitso. Nyengo zawo zikhale zabwino, owathandiza atsakule mitima yawo. Asungeni ndi moyo wathanzi ndi kuwapatsa wanthu osungana nawo achilungamo. Ambuye muli ana anu nyumba muno amene amagwira ntchito tsiku ndi tsiku kukutumikirani. Enawa Ambuye pokhala otumikira ngati akula mpingo ndi atumiki ochita ndi opuma, asungeni kuti pamenepo akhoza kumteteza egerezi ayi ku zinthu wamba zomuononga. Chifundo chanu Ambuye chigwera aliyense amene amatumikira pamalo ano ndi mtima wabwino, antchito zazing'ono amene amathandizira the supporting staff, amene ali ndi mtima wabwino, amene amaufunira zabwino mpingo uno, amene amagwira ntchito ngati akapolo. Mumadziwa ukapolo wawo, mumadziwa kupereweredwa kwawo, muyendere manyumba yawo, mwachitire chifundo, mwapatse chigonjetso. Tikuyankhula Ambuye kuti aliyense amene adzabweretsa mphepo pamalo ano na afunafuna nkhondo pa msonkhamanja, Yehova muchitire nkhondo nyumba yake, ndi kuti musunge malo ano oyera. Pakuti chomwechi Mbuye ndi chimene inu mwakonzera wana wathu ndi adzukulu wathu. Amadzamva kukoma ndi malo ano na amalumikizanapo ndinu, ndifake mwasokonezera chilichonse chachabe chodzalimbana ndi chiyembekezo cha pamalo. Pobwerera tsono senu mtendere wa Mulungu umene uposa chidziwitso chonse ukusamalireni lero nthawi zonse. Amen. Tiyeni tikhale. Podziwa inu kuti lero ife tili ndi mgonero ambiri a ife kutsirizitsa chikondwerero cha Pasaka, mulole kuti nyimbo yotsiriza ikhale makwaya onse waja naimbawa, praise team inaimba ija ndi nyimbo zonse zija tinaimba zija. Mulole kuti apa pakhale pa mapeto a chipembedzo cha tsiku la lero. Ndipo lero sindikugawa ma envelope
ndipo ndikhala ndikupemphera mpaka na madzulo ano mauniform mudzatenge mawa, chifukwa mtima wanga uli kulingalirabe kuti pakhale mamasulidwe pano. Mamasulidwe njofuna kunyamuzana aliyense pakufunira mpingo uno zabwino, ndikufunane zabwino zonse, ndipo chilichonse chimene mumauchitira mpingo uno Mulungu azikukumbukirani. Ndipo ngati ife tilalephera kuchita chilungamo ndi zimene mumachita zisakubweseni mbuyo, ifenso Mulungu adzatikumbukira kuti tizindikire ntchito imene inu mumachita pamodzi ndi mabanja anu. Zikomo kwambiri praise team chifukwa chotumikira bwino, makwaya chifukwa chotumikira bwino pa chitsitsimutso ichi, atsogoleri athu komanso nthumwi. Ndifunse mtsogoleri wa chitsitsimutso pang'ono anali mtima othokoza chifukwa cha wena amene anatigwira mkono. Tikatha pamenepa ndikupemphani kuti tizibwerera, ndipo amene tikulowa mu mgonero ndikupemphani monyadira chigwirizano mujamchitira. Thank you so much for liking, subscribing, and thank you so much for being part of Msonkamanja CCAP. Thank you so much for watching. Keep watching, keep liking, keep subscribing our page. You are blessed. Thank you.